Aqyuif aqnyir gar hawluf yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Iqnan khawf tiqnan ngaq nae parya dzoerlar-euq mya. Heuyamq lafkhoer aqduimaf saflar dzardzaq-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae, Miqyaer-euq dawq maqngeur nar, Miqyaer-euq dawq narhaq geuflar-euq ma. Aqyuif aqnyir-or, haeq gar hawluf-eu, hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq-anr laer sharmawf mya. Iqnan gar deuq-anr internet maqmuiq nya. Aerlawr khawf, nawmaf jawr paw nae hawlef ngae, aqbar mawrshawr-ar taef-a laer noeqtmq ma de. Maqngeur nar aqjox ghae nya laer tiqpov bof-anr ghoflef naeq sher aqyuif aqnyir-eu. Heulof shar ma. Araef ghoeqyuir khawfni guiqlanq mar de gar deuq hawluf nga nar, taesar gaqlar mya laf maqngeur nar, aqbar mawrlar nga laf laer, mawrshawr-ar nga laf laer maqngeur nar, ngeuqler nga laf laer tiqpov bofkhof naeq-a de. Maqngeur nar gar deuq maqtae tsaq nya nga. Aqyuif aqnyir-or, haeq aqduimaf arhu dzeurlaf ngae gar yaerdawq khawqnymr oe-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzawrdzawr-aer, baqdzan dzandzan-aer, Miqyaer-anr jaceuq-eu noeqmawr mir-a. Tsuif nui khof-aq, yawqghaq navluf aqmyanmyan aqdui ha nae heugar uiqle-awr nae, yaerdawq khawqnymr uiqle-awr nae, yaerbof dzaw-awr nae, Miqyaer-anr sharpov lof-aer sharpov nyani noeqtmq ma. Ngaq siqbala-anr pannya lar taef-a laer noeqtmq ma de. Aqyuif aqnyir-or, yawqghaq navluf guiqlanq shar caw lawr. Yawoe lof-aer pyeufkhof-ar nyani, haeq gar deuq-anr guiqlanq bishar caw mawf-eu aqsur ghaq jawr nar, bof-anr lef nya mae aqyuif aqnyir de. Gar deuq bof-anr lef nya mae. Gar nawba arsaq saq-aer ngae guiqlanq shar caw ma. Aqyuif aqnyir-or, haeq gar aqnymr-aq, myaqmyaq tiqpav ghanrhawq maeqlar-euq mirnae ghanrhawq dzaqluf-eu jawr mae ghawqmya ghaq. Teumirnae, iqnan haeq aqduimaf tiqnan-euq gharduq uqshawq paw uqtur turlar-awr nae, hawdzaq dzaq-awr nae, yawqha mrpar ghae-aer jeq mr ngae tiqjawr, uqshawq paw hawdzaq dzaq-euq khoer, dzaq-anr taq-euq mirnae uqshawq paw yasmr irdov ngae, ghaq tiqbyan tiqlof-anr mya lawr. Khoergar nae nar haeq gar tiqnan-euq tiqpav pavlar-euq dar, aqduimaf nae uqshawq paw dzaq-euq khoer, dzar khoer, dzaqjir-euq mirnae, maqngeur nar aqdui nae dzardzaq-euq khoer, ghaq bif-eu jeq jir-euq mirnae, hawq par maeqlar-awr nae, hawq yawshuif tiqpov parya dzaq mya lawr aqyuif aqnyir-or. Ghaq maqmr mirnae ghaq bi anr khoflar-eu laer yawshuif tiqpov dzaq mya lawr. Khoerlof durni aqduimaf Miqyaer-euq dawq khawfni heulof-aer yadzaq mae aqyuif aqnyir-or. Yawqjawr navluf yadzaq luf mae. Yawqjawr navluf maqdzaq nar aqduimaf ghaq baq ngae, aqduimaf noeqshaq noeqzanq ngae, aqduimaf maqghaqler nya aqyuif aqnyir-or. Aqduimaf naef saqdaq aqduimaf-anr murjur jurlar-eu ngae tiqjawr maqngeur nar, aqdui ha pyurshuir myawqganq-anr maqngeur nar, aqcawq javluf-eu jeq-anr maerjuir juir ngae, aqduimaf maqghaqler nya. Aqda Miqyaer-euq dawq maqngeur nar, yawshawr saflar-euq baoq aqdui ha-anr maqsheuqghae luf nar, aqdui ha mirtsaq-euq nuinoeq pi, mirtsaq-euq nuinoeq khoer aqdui ha-euq nuinoeq-anr dawv-anr nae piluf-ur nae jawr nya nya aqyuif aqnyir-or. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq dawq yadzaq mae. Aqyuif aqnyir-or, sar gaqlar mya laf laer, iqnan teumirnae haeq gar deuq-anr kaqkaq taq-ir haq-ir laer heulof ghae nga aqyuif aqnyir-or. Aerlawr khawf tiqjeq maqngeur. Maeqhu paw lavsav dav-iq taef-a. Maeqhu paw teunav maqtser shawr dzaeq muiqdzaeq-ar ni noeqtmq ma. Ngar gar internet tiqpov par haw aqyuif aqnyir de. Irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr mawrshawr lar nga laq. Internet maqmuiq-a, aqyuif aqnyir de. Teumirnae guiqlanq ที่ไม่ทิ้งกัน laer taq ngaq-awr, guiqlanq ma de bof-anr naeqlaf-eu. Aqyawf nymr haeq gar aqduimaf iqnan ghaq yurgeuf ma iqnymr. Aqgeu jeq garkawv-anr ghaq yurgeuf nga laer aernar, yawqjeq navluf Miqyaer nae bae-euq taq tiqjeq paq gharduq baetaq-euq mae laer aer gar nae dzawgeuf ma iqnymr. Haeq laer aernaeq mawf nya. Tiqghaq nar, ngar tiqjeq gardanr maqtsoeq nya laer, mirtsaq khoertav aqjeq-anr daefle maqsiq nya laer noeqluf-eu jawrbaw-anr, heulof noeqluf nar, iqnan haeq gar deuq-anr ghaq yurgeuf lar ma. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf aqyawf nae bae-euq lof-aer durni, aqyawf-aq yawqjeq navluf, yawqjeq navluf-anr bae ngae nae aqpyar jav-awr nae baetaq nga iqnymr. Gar mirnan uqnan saqlor arjeq nae aqyawf nae guiqlanq dawqmaeq gar aertaq-euq tsawrhaqzaq-eu garkawv heulof aertaq nga iqnymr. Tsawrhaqzaq hawq maqtsaq ni 40 nan 40 mir jawr nya nga laer aertaq nga. Nar, ircuf khawf maqdawr ni 3 nan byanni jawr nya nga laer, hawqdzaq maqdzaq ni 40 nan 40 mir jawr nya-awr, ircuf maqdawr ni 3 nan 3 mir jawr nya nga iqnymr tsawrhaqzaq deuq. Nar, gar nae nar, saf maqghawr ni naqliq yaef peu jawr nya nga laer aertaq nga iqnymr. Saf teu maqghawr ni, aqdui tsawrhaqzaq teu saf maqghawr ni naqliq yaef peu jawr nya nga iqnymr. Khoergar nae nar, aqdui ha-euq tsawrhaqzaq teu noeqtmq jeq maqjav nar, tiqkhaeq taef-awq ni maqdaef nya nga laer aertaq nga iqnymr. Aqduimaf yawdaef daefluf-eu teu, mirtsaq khoertav yawdaef daefluf-eu tsawrhaqzaq teu, yawqghaq navluf yawqghaq navluf noeqtmq-eu jeq jav mirnae daefluf nga laer mawrlar nga. Noeqtmq-eu jeq maqjav-eu tsawrhaq tiqkhaeq taef-awq maqdaef nya laer aer lof-aer noeqtmq-eu jeq jir-euq nar, yawqhar yawqha lavsaef nga iqnymr. Yawqhar yawqha noeqdoer-awr, yawqhar yawqha tiqjeq maqpoeq maqlawq nya laer noeq shawr-awr nae, mirtsaq khoertav maqdaef nanrni maqdaef mawfni pyeuflar nga iqnymr. Nar teumirnae yawqhar yawqha lavsaef nga iqnymr. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq maqngeur nar, aqdui ha Kalizaq maqngeur-eu deuq khawfni haeq gar deuq nymr narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr ghaq heulof bifnaeq mawf nya. Aqdui ha mirtsaq khoertav daefle-euq teu-aq, tiqjeq paq gharduq gardanr tsoeqtsaeq tsaeq-eu jeq maqngeur nar-awq ni, Miqyaer aqdui ha-anr aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov-aer ni baetaq nga laer mawr nga iqnymr. Teumirnae aqduimaf haeq gar dzawgeuf gar ir-anr ma iqnymr. Iqnan-aq, aqgar aqgeu jeq garkawv-anr dzawgeuf lar nga laer nae dzawgeuf lar ma iqnymr. Jarlif ardeuv tiqdeuv gui ma iqnymr. Yawqjeq navluf tiqjeq paq-eu gharduq baetaq mae laer aer-eu teugar teu-aq, Miqyaer-euq yaerbof-anr hawngae haeq laer mawrlar nga iqnymr. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 4 lafkhoer heulof-aer taq nga. Ya've Miqyaer yawqjeq navluf bae ngae, tiqjeq paq-eu gharduq baetaq-euq mae laer aertaq nga. Tsawrcawv khawf, gardzaq garkawv-euq arnan gharduq baetaq-euq mae laer. Teumirnae Miqyaer aqdui hanqboeq luvluv-anr bae ngae, iqmalavshav-anr jawr-eu ngaqshaq maqngeur nar, yarsaq-anr jawr-eu jeqzaq yawqjeq navluf Miqyaer nae bae-euq teu-aq, aqdui ha hawngae-aq, gardanr tsoeq-eu maqngeur nar, tiqjeq paq-anr gardanr tsoeq nga laer maqhawr mawr nya-euq lawr khawf, Miqyaer aqyawf har baetaq-eu jeq-anr gardanr tsoeqni baetaq nga laer aqyawf yaerbof yaerdawq-anr haw nae siqlar nga iqnymr. Yaerbof dzar tiqdeuv par gui ma. Lormav deuvma 11 deuvzaq 36 lafkhoer heulof-aer taq-awr kharjav-eu yawqjeq navluf aqyawf-anr nae dovle-awr, aqyawf-euq baqdanae javluf jawrluf-awr, aqyawf-euq gharduq taefmae. Mqmaq maqbyav yarzir aqyawf-anr yawshaef khanqsaer damqnaeq kar-eu laer aertaq nga. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gar hawlar ngae tiqjawr, yawqjeq navluf mirtsaq khoertav ha jawr ha jav-eu yawqjeq navluf, yawqjeq navluf Miqyaer nae dovle-awr, Miqyaer nae baetaq-awr, Miqyaer-euq gharduq baetaq-euq mae laer aertaq nga. Aqduimaf-euq daefzir khawfni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni baetaq-euq mae laer aertaq nga. Nar teumirnae aqduimaf yawdaef daefluf-eu saf ghawrluf-eu teu hawr nae aqduimaf-euq zir teu dawqtawvluf yur-awr nae aqduimaf yaerbof jar tiqdeuv par geur ma. Jaceuq deuvma 19 deuvzaq 1-anr nae 2-anr keuvni heulof-aer taq nga. Deuvzaq 1, mqtav mirkhanq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dzawrgaq naeqluf-awr, mq-eu-aq, aqyawf-euq lafzar bimawr naeqluf-eu mae laer taq nga. Aqyuif nyir-eu gar nar, mqtav mirkhanq-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dzawrnaeq luf-awr laer aer mawf nga. Dzawrnaeq luf-a laer, mq khoertav aqdui ha mawrluf teugar teu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer huiqdui dui-eu jeq, Miqyaer khavjeq-eu ghae mr-eu jeq, aqdui ha-anr dzawrnaeq luf-a laer aqdui ha mq-anr hawngae, or, aqguir bala jav-awr nae, uqdmr jav-awr nae, aqsur ghaq nae baetaq-eu maqsiq nga teu laer, baetaq-eu teu aqsur ghaq-eu teu laer aer teugar teu zanqlar par ghae-aer nga laer, arnavni hawmuiq-a laer aer teugar teu, Miqyaer huiq-awr manr-eu jeq, Miqyaer baoq anr-eu jeq dzawrgaq luf-a laer aertaq nga. Nar gar nae deuvzaq 2-anr par geur ngae, arnan tiqnan sar-aer tiqnan dawq ngaeq ngaeq duidui luf-awr laer nga. Arnan tiqnan sar-aer tiqnan dawq ngaeq ngaeq duidui luf-awr, uqcif tiqmir sar-aer tiqmir siqnya-eu tsawrganr pannaeq luf-eu mae laer. Arnan tiqnan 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 teu maqdur ler ni, uqcif narghanr laer jav teu beu dur ler nga lawr. Aerlawr khawf tiqnan-euq gharduq uqyaer uqtsar jav-eu maqdur le-a, jaqlaer baw-eu maqdur le-a. Khoer-aq Miqyaer-euq dawq ngaeqluf gar dur nga. Miqyaer-euq dawq dzawrluf gar dur nga. Nar uqcif tiqmir sar-aer tiqmir Miqyaer-euq garkawv panmaeq naeq nga. Miqyaer-aq zanqler par ghae-eu Miqyaer nga laer yawf huiq-awr manr-eu jeq, Miqyaer-aq aqyawf yawqjeq navluf-anr uvlanr luf-awr nae yawqjeq navluf-anr tuvtaeq luf-eu Miqyaer nga laer aqdui ha-anr dzawrnaeq luf-eu tiqjeq pyeuf nga. Aqyuif nyir tiqghaq navnav heulof noeqluf jawr bawr. Mq hawr-eu mir teu-aq, uqcif narghanr teu-aq, aqyawf-anr yawf pyeufdov lar-euq mae, aqyawf-anr yawf javluf mae laer noeqluf jawr bawr. Maqngeur-a de, teu-aq Miqyaer nae baetaq-euq mae. Miqyaer mae aqyawf uqcif paw naqliq armyav laf bijav-awr nae, uqshawq paw naqliq armyav laf bijav-eu laer. Nar tiqkhof lafkhoer uqyaer yaer yamq, yawgav gav yamq, nar jawrlav yamq laer bijav-euq teu khawfni Miqyaer nae sharnoeq sharsawr taq-awr nae Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr-euq lafkhoer nae aqyawf nae tserdov taq-a maqngeur nar tsaqtsov taq-awr nae aqyawf nae yamq law baetaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Khoermirnae aqdui ha narhaq mawf-eu, aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqjox-aer aqdui-euq daef gawqjawq yaer zaq Miqyaer dawq maqnarhaq-euq, Miqyaer nae kharbae taq-eu jeq-anr nae tsawrhaqzaq mae. Miqyaer pyaeqdzae taq-awr nae yawqhar yawqha bi tsergeuf. Maqngeur nar, jeqzaq maqngeur nar, sanqlanq ghawqdar maqngeur nar, haqlu gur ircuf teu-aq, Miqyaer aqyawf nae noeqtsaev taq-awr nae, aqyawf nae aertaq-euq lof-aer tiqnan sar-aer tiqnan, tiqnan sar-aer tiqnan, aqyawf nae aertaq lof-aer leluf mae. Khoer-aq, arbawr maqngeur nar, gawqjawq maqngeur nar, lawrgawv ircuf khoer yawqhar yawqha maqtser geuf nya-euq jeq pyeuf-eu mae. Yawqha nae noeq-eu, yawqha nae dovlar-euq lof-aer maqtser nya-eu, maqmr nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqyawf ha nuinoeq nuidmr lolo maqjav-awr, aqyawf ha-anr tsergeuf nyani maqbif naeq taq-euq mirnae, Miqyaer nae baetaq-eu jeq, Miqyaer-aq tsergeuf nyani baetaq-euq khoer-aq, aqdui ha tsawrhaqzaq-anr bae-anr naeq taq taef mae. Nar teumirnae, tsawrhaqzaq-anr maqsawr ni nar, Miqyaer nae khar baetaq-eu jeq, aqguir bala, ircuf, iqmalavshav, gawqjawq, bawrtsanq-eu sanqlanq ghawqdar teugar teu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni, tiqnan sair tiqnan, tiqnan sair tiqnan leluf nga aqyuif nyir-awr. Aerlawr khawf tsawrhaqzaq mae. Aqdui ha tsergeuf nya-eu tsawrhaqzaq. Aqdui Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni, aqjox-aer yadaef-eu la laer ngar heulof-aer kurcawq ma. Aqduimaf aqjox teugar nae dzawgeuf-eu, aqjox yadaef-eu la laer aer gar nae dzawgeuf-eu maqngeur nar hawgeuf paq ghae-eu ngaq jeq yurdov taq-euq aqyuif nyir-awr. Ngaq jeq nae ardanq bae-eu yatanq-anr mae laer aertaq nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni, aqdui ha aqjox yadaef-eu la laer aernar, Miqyaer-anr uqduq yatanq-eu mae laer. Miqyaer uqduq tanq-eu laer aer teugar teu-aq, taq-eu shaw laeq de aqyuif nyir de. Miqyaer uqduq tanq-eu laer aer teugar teu-aq, Miqyaer-anr aqlaf bafdir nae hae laer uqduq tanq gar taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr guiqlanq shar gar taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq gar taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer teugar teu-aq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf gar aermawf-eu mae aqyuif nyir-awr. Nawr, nan-anr nae yawdaef daef ngae, Miqyaer-euq dawq pitaq-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr maqleur ni cantae-euq khoer-aq, nawr Miqyaer-anr uqduq tanqluf mae. Nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni daef-euq nar, nawr Miqyaer-anr uqduq tanqluf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawjeq majeq, aqdui ha nymrkaq taf-eu tsawrhaq aqdui ha-anr hawngae, teughaq nmr, Kalizaq teughaq nmr, dzawgeuf paq-aer ghae laer-aq, nuinanq nuiyu anr-eu laer-aq, aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu laer-aq, aqcawq-anr lavsav nya-eu laer-aq, dawqdoer tiqjawr maqngaeq ni, dawqmuiq taef-aer ngaeqkhof naeqlaf-eu laer-aq, laer aqcawq haw-awr nae dzawgeuf-eu jeq jav-euq nar, Miqyaer yawshaef khanqsaer nawq-eu daefzir nae dovlar-euq mirnae, nawr Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga aqyuif nyir. Haeq tov gar aermawf nga aqyuif nyir. Miqyaer uqduq tanq laer aer taq, tiqghaq nav nav noeqlaeq-eu paq, hawjeq lawrcif, lawrcif tawqluf-eu tsawrhaq nar beu uqduq tanq laer aer nar beu, yaciv saef laf aqyaf saef laf maqngeur nar arbawq-anr tanqler laf maqngeur nar, haqlu gur tanq laf laer tov tanq mya lawr. Heulof gar tanq gar taef-aer aermawf maqngeur-a. Aqdui ha Kalizaq, aqdui ha Kalizaq, nan-anr nae yawdaef daef ngae, Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq, nan-anr nae Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-eu, nan-anr nae Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu, nan-anr nae Miqyaer-anr guiqlanq tanq-eu jeq pyeuf-eu aqyuif nyir. Aqdui ha zaq tif lafkhoer heulof-aer taq aqyuif nyir. Khoermirnae aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-eu baqdanae ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Miqyaer nuima tsaq-eu shawrjaev ni ghae-eu daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq mawrdo anaeq-awq. Nawmaf heulof-aer mr-eu-aq, aqdir uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae laer taq nga. Aqyuif aqnyir-or, teu-aq ghaqkhaer Pawrluv nae Heqbyaer tsawrhaq Lormav meuq-eu jawrgar bofnaeq nga. Aqjox bofnaeq nga laer nar, nawmaf uqduq tanq-eu teugar teu-aq aqjox yatanq nga laer aer-euq nar, uqshoe aqdui ha haeq gardeur gui lof lawr. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq lawr shawrjaev ni dov-ar ni, nawmaf daefluf-eu nawmaf-eu daefzir teu nae lawrnaeq-awq laer naeq nga. Lawrnaeq-awq laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni mr-awq laer. Aqyuif aqnyir-or, aqdui ha Kalizaq le laer noeqtmq taq-awr nae daefluf nar, yawjeq majeq aqcawq Kalizaq maqngeur deuq nae dawq ngaeq dzaqlar-eu jeq jav, cae dzaqlar-eu jeq jav nar, aqdui ha yawqhar maqcae khof ni, aqjox janr nae tsaqler dzoerler nya nga laer dawqmuiq ngaeq-awr nae, aqcawq dawqdoer ngaeq khof laf-awq ni dawqmuiq ngaeq-awr nae, aqdui ha aqcawq-anr ghawqshaq gaqnaeq-euq nar, ghaenya-euq nar, aqdui ha arcuiv yasmr khawf, yasmq khawf, aqcawq-anr bifnaeq-awr nae lavtsaq-euq nar, aqcawq dzawgeuf-eu jeq jav-awr nae, haeq teu ngar aqdui ha Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu, haeq teu ngar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqdui ha mawrdo nae dovlar, haeq heu gar kur nga. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu teugar teu-aq, nawqha daefluf-eu maqngeur nar, aqdui daefluf-eu lawrnaeq-eu jeq teu nae lawrnaeq-awq laer aer-eu, haeq teu ngar, aqyuif aqnyir-or, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu maqngeur nar, Miqyaer-anr uqduq maqtanq nar, aqjox nga laer nar, aqyuif nymr haeq gar deuq aertaq nga. Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 lafkhoer, nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshif-awr daefzir lavpar-awq. Khoernar, nawmaf Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, yawmuiq jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu jeq siqnya lar taef-a laer. Mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef laer aertaq nga. Mirtsaqzaq daef-eu aqjox daef nga. Mirtsaqzaq myavmyav tiqpav nar, dzaqbyawq dawrbyawq gar, byawq gha caer gha gar, lur gha caer gha gar myavmyav tiqpav mawf-eu mae. Aqmyan khawf, gar mr, gar mr-awr nae ghaq doer doer lar-awr nae ghaqnaq naq nar, jirbaq dawr nae baqdzan dzan-anr maqngeur nar, maqmuiq-eu tiqjeq mr-eu haeq teu mae. Mirtsaqzaq daef-eu aqyawfmaf-euq nuinoeq dawqdae gha-ir-eu nae byawq gha caer gha-ir ma laer heulof noeq-eu haeq teugar teu hmq-anr byaerdzae-awr nae, nawmaf-euq nuima, aqduimaf-euq nuima yawshuif shuif laer bi lavpar-awq laer aertaq nga. Gar Lormav sanqbof deuvma 12 deuvzaq 2 lafkhoer heulof aertaq nga. Nuima yawshuif shuif laer bi lavpar-awq laer aqyawfmaf daef-eu lof taq daef laer, khoer-aq aqjox-aer nga nuinoeq teu yapar nga. Aqmyan tiqnan aryamq javlar nar, jirbaq dawr-ir ma, dawqdae gha-ir ma laer sharnoeq taef maqngeur. Aqjox janr nae Miqyaer-euq aqdui mirtsaq-awr dawr-eu jeq siqnya lar-awr, Miqyaer-anr siqnya lar-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr nae byan-eu jeq aqgeu jeq nga laer aqdui siqnya lar mae laer aermawf nga. Khoer aqjox nga laer nar, nawr mirtsaqzaq noeq lof maqnoeq mirnae, nawr mirtsaqzaq deuq aqcawq dawqdae gha gar can ngae, nawr Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer-euq gaq-awr, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr povluf-awr nae aqcawq cawba luf mirnae, mirtsaqzaq nae noeq-eu khoer dawrnav-aer jav-euq mirnae, mirtsaqzaq noeq lof maqnoeq mirnae, nawr-aq Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq, 6 deuvzaq 13 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf-euq arsaer deuq maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr mr-eu gar zmq-eu keuka bipyeuf ni iqbax-anr taq anaeq. Shir-eu garnae ghofdaef lar-euq tsawrhaq lof-aer, yawqha-euq mawrdo Miqyaer-anr anaeq-awr, nawmaf-euq arsaer deuq khawf tsaq-awr dawr-eu jeq-eu gharduq zmq-eu keuka bipyeuf ni Miqyaer-anr anaeq-awq laer taq nga. Aqdui keuka maqtsaq maqdawr-eu gar mr-eu keuka zmq-eu aernar geujeq nga. Aqdui haqlaf teu gar teu, aqdui haqlaf teu pyurshuir pov nga. Pyurshuir pov-awr nae, pyurshuir pov-eu keuka zmq-awr nae pyurshuir pov mir-awr nae, aqdui ha aqlaf nae pov mir-euq teugar teu-anr, teu nae zalar-euq pyurshuir yur-awr nae jirbaq dawr-aer nga. Nar, maqngeur nar khawfni, aqdui ha aqlaf teu nae pov za-euq pyur yur-awr nae, yapir yamar, maqngeur nar, banq-awr joe-eu, maqngeur nar, yawlaeq jeq mr-eu khoerjeq-anr jan-ir nga. Teumirnae dzeurlaf ngae aqdui ha-euq aqlaf teugar teu ghaq sharshar dov-eu teu pyurshuir pov-awr nae, maqmuiq-eu jeq-eu gharduq jan-ir laer pyurshuir pov-awr nae zmq-eu khoer byaerdzae yaf-awr nae, khoerlof-aer durni, iqnan aqdui ha-euq aqlaf, aqdui ha-euq arsaer teu dawqtawvluf yur-awr nae, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr mr-eu keuka bipyeuf-awq laer aertaq nga. Ngeurmae dzeurlaf ngae, ngaq-euq aqlaf teu yur-awr nae pyurshuir myawqganq pov-ir-awr khawfni, pov mir nar khawfni, yapir yamar dawr-eu, maqngeur nar jirbaq dawr-eu keuka taef-aer zmq mya. Jirbaq yadawr ni pyurshuir yapov-ir khoer-aq, aqlaf teu laf nae, aqlaf teu nyiq laf nae pov-euq mya. Hae, maqtsaq maqdawr mr-eu keuka bizmq bipyeuf nya. Nar teumirnae iqnan-aq, ngaq-euq aqlaf, ngaq-euq mawrdo, ngaq-euq myavnuiv, ngaq-euq khaqmae, arsaer dawqtawvluf Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu keuka bipyeuf ma. Hae, nymr ngar Heugar aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bif luf-eu khawfni haeq teugar heu baqdanae ma aqyuif nyir-awr. Garhu dzeurlaf ngae, nuinoeq nuidur nuilov-awr nae yawqha-euq aqlaf arsaer teu tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu, tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu jeq-anr taef-aer keuka dzaer zmq dzeur nae, bi zmq dzeur nae iqnan siqnya ngae-aq, aqlaf nyiq laf tsov-eu teu tiqjeq yamr khawfni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni mrma laer ngar noeqtsaev-awr nae iqnan ngar ngaq-euq yasiq tsawrganr maqngeur nar ngaq-euq mawrdo, ngaq-euq kharjav-eu jeq Miqyaer-anr lawrnaeq-aer nae iqnan haeq gar deuq-anr aqyuif nyir-anr ghaq bif luf ma aqyuif nyir-awr. Garhu dzeurlaf-euq lof-aer maqmr ni iqnan yawshuif shuif laer haeq gar deuq-anr kharjav-eu arsaer teu Miqyaer daqnaeq ma laer. Aqyuif nyir-awr teumirnae aqduimaf-euq arsaer teu Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr dov-ar ni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni damqnaeq-awq laer heulof kur cawq ma aqyuif nyir-awr. Aqdui ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni aqjox yadaef-a. Uqshoe aer ma iqnan aqgeu jeq-eu uqdzanr nae ghaq yurgeuf luf nga laer aernar, aqdui ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni baetaq-euq mae laer aertaq gar nae dzawgeuf luf-eu aqyuif nyir-awr. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni aqjox yadaef-eu la laer aer gar nae dzawgeuf-eu jeq yurduq taq-euq nyiq jeq tiqjeq-anr nar, aqgeu jeq nga laer aernar, Miqyaer-euq zaq yawkaq yagaq-eu mae. Miqyaer aqdui ha-anr mirtsaq khoertav baenaeq-aer nae bijawr-euq teugar taq, aqdui ha mirtsaq khoertav jawr ngae tiq ghaq tir-aq bi gaq laer nga. Miqyaer-euq zaq yawkaq yagaq-eu mae laer aernar, Kalizaq-euq yawkaq aerlef nar, Kalizaq-euq yawkaq taef maqngeur. Miqyaer-anr maqsiq nya lar-eu tsawrhaq khawfni yagaq. Aqyawfmaf-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq ya tsafgaq naeq ya. Miqyaer gaq mae de laer, Miqyaer aqyawfmaf-anr gaq mae. Aqyawfmaf-anr gaq mae, aqyawfmaf-anr bi ghoflar laer dawqluf mae. Nar teumirnae aqyuif nyir-awr haiq laer kurcawq ma. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni aqjox-aer yadaef-eu la laer aernar, Miqyaer-euq zaq yawkaq yagaq-euq mae. Aqdui ha tiq ghaq tirghaq Kalizaq armur-euq lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq maqjav, tiq ghaq tirghaq cawba-eu jeq maqjav-euq nar, aqdui ha tiq ghaq tirghaq maqgaq-eu jeq pyeuf mae aqyuif nyir-awr. Tiq ghaq tirghaq maqcawba-euq nar, Miqyaer khawfni nuikhanr maqshir-a. Miqyaer-euq yaerbof-anr hawlar ma aqyuif nyir-awr. Miqyaer-euq yaerbof aqjox-aer taq nga laer nar, 1 Yorhaq deuvma 3 deuv-aq, nyir-anr lar-awr, nmr-anr maqgaq-eu tsawrhaq shir-eu jeq-anr, shir-eu jeq-euq lafkhoer jawrluf mae laer aertaq nga aqyuif nyir-awr. Yawqha-euq maernmr-anr maqgaq-eu tsawrhaq shir-eu jeq-eu lafkhoer jawrluf mae laer. Aqyuif nyir-awr, iqnan aqdui ha-euq daefzir-anr siqlar mya. Yawqha arnavni muiq-eu tsawrhaq nya maqngeur nar, aqgeu jeq-eu lafkhoer jawrluf nya laer. Iqnan nawr Kalizaq armur lafkhoer jawrluf ngae maqngeur nar, aqdui Kalizaq armur lafkhoer jawrluf ngae maqngeur nar, aqdui ha-euq paeqzaq-anr, aqdui ha-euq paeqzaq-anr, aqdui ha-euq zawqjir lafkhoer jawrluf ngae, aqdui ha nae jawrluf-eu tsawrhaq-anr maqgaq nya-euq nar, aqdui ha-euq daefzir teu shirluf-eu lafkhoer jawrluf mae laer aertaq nga. Nawr nawq-eu aqyuif aqnyir-anr gaq-euq nya-eu maqngeur nar, Kalizaq armur-anr gaqnya lar-euq nar, nawr shir-eu jeq-anr caevdzeur-awr, maqngeur nar, shir-eu jeq-anr nae khanqdzeur-awr, dovle-awr, daefluf jeq-anr ler-anr dzeur mae laer aertaq nga. Nar nawr aqyuif aqnyir deuq-anr maqgaq nya-awr nae, aqcawq gharduq maqshar noeq ni, yawqha gharduq taef sharnoeq luf nar, maqgaq nar teumirnae, nawr maqgaq nya-euq nar, nawr shirluf-eu jeq-eu lafkhoer jawrluf nga. Jarlif dar tiqdeuv ya haw ngae, Yorhaq deuvma 13 deuvzaq 4-anr nae, deuvzaq 34-anr nae, saq tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer ngar nawmaf-anr dawq yawshuif tiqdawq bif-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer taq nga. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq nga aqyuif nyir-awr, nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aernaeq nga. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer nawmaf khawfni tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr arnavni gaqnaeq laf aqyuif nyir-awr. Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr gaq-eu laer, aqdui ha iqbax gharduq aqyawf lafyaq khoertav-anr kamq shir le mae. Yawjeq majeq Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr maqgaq nmr, lafyaq khoertav-anr yabi taftaeq-eu khoer nawr nae ngar mae de. Aerlawr khawf Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr gaqnaeq-a mae. Aqdui ha gharduq lafyaq khoertav-anr kamqshir ler-euq mae. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr gaq-euq lof-aer aqdui ha khawfni tiqghaq tirghaq gaq-awq laer aernaeq taq nga aqyuif nyir-awr. Nar dzar tiqdeuv par haw-aer ma. Deuvzaq 35 lafkhoer lof taq nga. Nawmaf tiqghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer-eu baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer yasiq taef-a laer. Aqdui ha tiqghaq tirghaq gaq-eu jeq mawrlar nae aqcawq-anr gaq-eu jeq mawrlar dzeur-euq nar, aqcawq teu, aqdui ha teu Miqyaer-euq zaqlanr nga laer yasiq taef-a laer aertaq nga aqyuif nyir-awr. Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav-anr bi taftaeq taq-awr nae jawr ngae, aqyawf-anr taftaeq taq-eu maqngeur nar, aqyawf-anr taf-eu tsawrhaq-anr, aqyawf-anr saef-eu tsawrhaq-anr hawkaq ir nae heulof aer-eu mae aqyuif nyir-awr. Lurkaf deuvma 23 deuvzaq 34 lafkhoer lof taq, Aqda-or laer aqyawfmaf-euq iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae mrluf maqngeur-a laer. Aqyuif nyir-awr, nuinoeq teugar teu hmq-aq, aqduimaf-euq daefzir anrlar dzeur-euq nar, aqduimaf-anr lavtanq lavnar lar-eu, aqduimaf-anr yaeqbawq saerlu ngaeqlar-eu deuq-anr iqbax pyaeqnaeq aer-aq, arnavni awq maqsiq aqyuif nyir-awr. Miqyaer-euq hawkhaeq-aer nae, Sanqpaq Yeqsur-euq hawkhaeq-aer nae haw-euq nar, aqyuif nyir-awr, Sanqpaq Yeqsur aer-euq khoer-aq, aqyawf-anr taftaeq-eu taef-aer maqngeur, aqyawf-anr aqjaf jaf-eu tsawrhaq-anr aernaeq luf-a de. Aqyawf-anr aqjaf jawrjaf nga laer nar, laeq nawr Yurdav tsawrhaq-eu sanqpaq ma, nawr-aq Miqyaer-euq zaqmar ma, nawr-aq Miqyaer-euq Kali ma laer aer-eu lof-aer, aqcawq cawba nya ngae-aq, nawr lafyaq khoertav nae oeka sher laer, nawr oeka nar ngar nawq-anr jan ma laer, pirma deuq khawfni aqjaf jaf de, nargawr irlar-eu cancaev tsawrhaq khawfni naqlaf zeu zeu-aer, aqyaer Sanqpaq Yeqsur teughaq laer, aqcawq cawba nya ngae aqyawf mawrdo aqyawf maqcawba nya nga laer, heulof aqjaf jaf jaf-aer naqlaf zeu zeu-aer can-euq mae aqyuif nyir-awr. Khoerngae tiqjawr Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr nuima tiqpawf paer-aq, aqyawf tafsaef taq-eu deuq, aqyawf tov-aer mae. Aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae janr maqngeur-a laer, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-aq, Aqda Miqyaer-or laer heulof-aer naeq mae. Aqyuif nyir-awr haeq tov-aer heu hmq-aer mawf nga. Sanqpaq Yeqsur, ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf aqcawq-anr gaq-awq laer, nawmaf heulof-aer gaq nar, gaq-eu teu baqdanae aqcawq hawngae, nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer yasiq taef-a laer taq nga aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nga. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr nga, Sanqpaq Yeqsur mrcaw-eu deuq nga, Sanqpaq Yeqsur-euq zaq nga laer aqcawq hawdov ghae nar, Sanqpaq Yeqsur jaceuq lar nga. Sanqpaq Yeqsur jaceuq-eu khoer-aq, Miqyaer jaceuq ghardur nga aqyuif nyir-awr. Aqjeq mirnae nga laer nar, Miqyaer teu-aq Miqyaer-euq dawq mirnae, Miqyaer-euq dawq pyeuf-awr nae aqdui ha naeq-aer jawrle-euq Yeqsur mirnae, nar teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr jaceuq-eu nar, Aqda Miqyaer jaceuq gar aqjox yadaef nga laer aernar, Miqyaer-euq zaq yawkaq yagaq-eu mae laer taq nga aqyuif nyir-awr. Smr jeq tiqjeq ir ma aqyuif nyir-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-ni aqjox yadaef la laer aernar, Yeqsur Kali lof-aer yadur lar-eu mae. Uqshoe aer-euq lof-aer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-ni aqjox yadaef-eu la laer nar, Yeqsur Kali lof-aer yadur lar-eu mae. Maqdur lar nar, aqdui ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-ni maqdaef nya. Aqdui ha-anr baetaq-eu teu-aq, uqshoe aer-euq lof-aer, ardanq bae ngae aer-euq lof-aer, iqnan aqgeu jeq-eu uqdzan-anr dzawluf nga laer aernar, yawqjeq navluf Miqyaer yawf bae ngae tiqjeq paq-eu gharduq baetaq-euq mae laer aertaq-eu garkawv nae dzawlar-iq. Nar khoer-aq, yawqjeq navluf aernae tiqjeq-anr taef-aer keuv ma. Aqdui ha tsawrhaqzaq-anr, aqdui ha tsawrhaqzaq teu-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-ni baetaq-euq nga laer aer gar nae dzawluf-eu nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-ni aqjox yadaef-eu la laer ir-anr taq-eu gar nae smr jeq tiqjeq-anr nae le-anr taq ma aqyuif nyir-awr. Yeqsur Kali lof-aer yadur lar-eu mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-ni aqjox yadaef la aer nar, Yeqsur Kali lof-aer yadur lar-eu mae. Aqjox durlar nga laer nar, heulof-aer taq nga aqyuif nyir-awr. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 18 lafkhoer lof taq nga. Aqdui yawqghaq navluf myavpyawq-anr saqpar maqdaeqkaq ni, pyawq haw-anr hawluf-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr hawluf-eu ma laer taq nga. Aqdui ha yawqghaq navluf Miqyaer-anr hawngae saqpar laer maqdaeqkaq taq ni, saqpar daeqkaq taq nar maqmawr-a nga khoer. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawluf-eu ma laer aerluf nga. Tiqjeq nae maqbi daeqkaq lar aermawf nga aqyuif nymr. Aqdui ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr maqhaw mawrnya ni saqpar nae daeqkaq laer aer teugar teu-aq aqgeu jeq aermawf nga laer nar, aqdui ha nanr nae yawdaef daef ngae, pyurshuir pov gar taef-aer laejae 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 nar Miqyaer-anr sharpov aryamq maqjav mya lawr aqyuif nymr. Maqngeur nar khawfni, khanqlanr-eu jeq nae bi mrlanr taq-awr nae, Miqyaer-anr sharpov aryamq maqjav mya aqyuif nymr. Haeq teugar aermawf nga. Khoer-aq saqpar pyeuf-eu nga aqyuif nymr gar dzaq garkawv khoer. Haeq khoer nae daeqkaq taq-awr nae, aqdui ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqhaw mawrnya nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqhaw mawrnya nar, aqdui ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni maqmr nya nga. Aqjox ghae-a laer, aqjox pyeuf-a laer, aqdui ha maqsiq nya mirnae. Nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer mawr-ar ni aqjox ya haw nga laer nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq ya gui nga aqyuif nymr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr gui ngae tiqjawr, byacaevni mawrlar mae. Aqjox mawrlar nga laer aernar, myavnuiv nae haw-awr nae mawrlar-eu aer geuf maqngeur aqyuif nymr de. Myavnuiv nae haw-awr nae ya gui nga lawr. Ya gui ngae tiqjawr, nuima lafkhoer nae mawrlar aqyuif nymr. Nuima lafkhoer siqlar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqjox jav nya laer, ghovshaw nya-eu, ghovshaw nya-eu, ghovsiq nya-eu jeq jav mirnae aqyuif nymr. Nar uqshoe maqgui jir-eu aqjeq jav-aer siq gar deuq tiqtsaev par gui ma. Aqdui Sanqpaq Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr durni, Sanqpaq Miqyaer-euq saflar-euq baqdanae, yawshaef khanqsaer tiqtiv sar-aer tiqtiv jav dzaeqlar luf ma laer aerluf nga aqyuif nymr. Saqpar khoer gheudzae-awr nae, saqpar khoer gheudzae-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawngae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq gui ngae tiqjawr, aqdui ha naeq-aer jawrluf-eu yawshawr saflar khoer, aqdui ha-anr haeq laer cawba luf nga, daefdir luf nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni cawba luf nga yawshawr saflar teu. Yawshawr saflar aqgeu jeq dur nga laer nar, aqdui lo-anr dur nga aqyuif nymr. Lo ir ngae tiqjawr naqmaq jir-euq nar, naqmaq yadawv lanq mya lawr, haeq heulof dur nga. Yawshawr saflar teugar teu aqdui ha nae jawrluf nar, naqmaq anrlar-awr nae aqmyan keuv ghaq jirlar maqbaw ni le nya gar dur nga aqyuif nymr. Haeq gar aermawf nga aqyuif nymr. Aerlef-eu nar, saqpar nya-eu aqyuif nymr. Haeq teugar teu-aq aqdir aqma nar, saqpar laer aer-eu teugar tmq-aq, aqdir aqmar saqpar jav gar aermawf aqyuif nymr de. Arhu Irsaqleqlav tsawrjeuq aqyawfmaf bawrtsanq bawrdanr jawr ngae, Morseq aqyawf Sirnav gawqjawq-anr le-awr nae, Miqyaer-anr dzoerler-awr nae Miqyaer nae aernaeq aqyawf-anr, saqpar saeqghawv yaghawv taqduq, yawshawr lawv laer jav-eu khoer, lafkhoer lawv laer nar, shawr duidui lawv laer lawr nar, heulof gar aertaq-eu nar, hawjeq saqpar daeqkaq taq-eu gawr lafkhoer lawv nar, shawr duidui lawv nga aqyuif nymr. Nar khoerlof-anr tiqghaq maqle-anr nya. Pirma tiqghaq maqngeur nar, pirma khawfni tiqpov tiqpov urler khawfni, yawr-eu yawrzaq-eu shiqciq nae yale aqyuif nymr. Aqyawf pirma ghaq-eu iqbax-eu gharduq, iqbax tsiqshawr-eu gharduq-anr nae, puzaq daezaq-eu iqbax tsiqshawr-eu gharduq laer yale-a. Nar teumirnae aqdui ha-euq uqduq tanqnymr-euq, hawjeq uqduq tanqnymr-anr gardeur, saqlaq guiqlanq dawqmaeq-aer ngae aer gar narkhan paw gardeur, hawngae tiqjawr saqpar par ner laer gheu taw taq-awr jav mae-awq aqyuif nymr. Nar saqpar khoer laer nyiq pav pav-aer taq jav mae lawr, haeq gawr hmq-aer aermawf mae aqyuif nymr de. Khoer nyiq pav aqgeu ngae pav-aer ngaq laer nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav-anr taftaeq taq-awr nae, aqyawf saf tsaev ngae nan, saf tsaev ngae, khoerngae naqliq khoerngae laf-anr zanrtsuini oer nae saqpar khoer taf laer pav-aer ngaq nymr. Saqpar pav-ir aer-eu teugar teu aqgeu jeq aermawf nga laer nar, aqdui ha Miqyaer jawrgar le-awr nae, Miqyaer, Aqda Miqyaer jawrgar le nya-awr nae, Aqda Miqyaer jawrgar sharler nya mae laer, pirma-anr maqghoe ni, yawqhar yawqha lekeuv nae saqpar hmq-anr maqbi daeqkaq ni yagheu dzae nga aqyuif nymr. Nar-eu mirnae aqyuif nymr ghaq heulof bifnaeq mawf mir-a. Saqpar aqgeu jeq saqpar javluf-aq, nawq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov-ar ni, maqngeur nar Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqhaw mawr nyani nawq gharduq saqpar aqgeu jeq saqpar nae daeqkaq luf-a. Khoerjeq-eu saqpar khoer gheudzae-awq. Gheudzae nae nawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawmawr nya nar, nawq-eu daefzir khawfni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni, nawr yawshaef khoer aqdui ha jawrgar javle-awr nae aqdui ha khawfni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer lof jav mae. Haeq laer aernaeq mawfnya. Morseq aqyawf Sirnav gawqjawq-anr Sanqpaq Miqyaer naeq-aer 40 nan 40 mir dawq ngaeq ngaeq cawq-aer ngae tiqjawr, aqyawf 40 nan 40 mir jawr nae gawqjawq, Sirnav gawqjawq-anr nae zafkale Morseq-anr maqhaw peuq-a laer taq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq narhawr gar yawshaef bya-eu guirnyaef ni jav laer taq aqyuif nymr. Khoer-aq, Miqyaer nae jawr-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer jawrgar javle taq mirnae, nar khoerngae tiqjawr mur daeqkaq laer iqnan aqguv nya laq, guv nar le anr-eu mae. Nar mirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr mawrnya ni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr mawr nae dzawgeuf nyani aqdui-aq saqpar khoer yaghoe dzae nga aqyuif nyir-awr. Jarlif tiqdeuv par gui ma aqyuif nyir-awr. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 11 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif nyir-awr. Yeqsur Kali-euq baqdanae tsaq-awr dawr-eu arsiq tiqbyan ni siqle-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq dovlarni guiqlanq sharluf-eu ma laer aertaq nga aqyuif nyir-awr. Heu-aq ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq, ghaqkhaer Pawrluv nae Pirlirpiv Kalizaq armur-anr bofnaeq nga. Aqjox bofnaeq nga laer nar, nawmaf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mrnya ni, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nyani, ngar guiqlanq sharluf-eu ma laer. Aqyuif nyir-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni teugar teu-aq, aqdui ha tiq ghaq tirghaq guiqlanq, tiq ghaq tirghaq guiqlanq yashar caw nga laer khawf ni mawr-a mya aqyuif nyir-awr. Ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nae aertaq-euq lof nar, ngar taef maqngeur, nawmaf khawf ni Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni ngar nawmaf-anr shar caw luf ma laer aertaq nga aqyuif nyir-awr. Haeqgar yawshuif tiqpov par gui ma. Yeqsur Kali-euq baqdanae tsaq-awr dawr-eu arsiq tiqbyan ni siqle-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer hawr-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq dovlarni guiqlanq sharluf-eu ma laer aertaq nga aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae aqdui ha khawf ni guiqlanq yashar nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq, Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq aqdui ha daefzir-anr byanlarni, aqdui ha guiqlanq yashar nga. Aqdui ha-euq gharduq taef shar maqngeur, aqcawq-anr ni yashar caw naeq nga. Teumirnae Yeqsur Kali lof-aer yadur lar-euq nga aqyuif nyir-awr. Yeqsur Kali aqdui ha-anr guiqlanq shar caw naeq-aq mae de. Yeqsur Kali aqnymr khawf ni aqdui ha gharduq guiqlanq shar caw luf mae aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq guiqlanq yashar caw nga aqyuif nyir-awr. Tiqjeq tiqjeq-aer ir-anr ma aqyuif nyir-awr. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqjeq yajanr la, aqjox yajanr la, aqjox yadaef la laer aernar, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav yageuf-eu mae aqyuif nyir-awr. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni-aq yawqha taef-aer daef-eu maqngeur, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq maqngeur, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav yageuf-eu mae. Aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr aqcawq-anr aqjox-aer hawjeq, aqcawq-anr muiqler ni, aqcawq nuikhanr shirni yamr mae laer aermawf-eu. Aqdui ha-euq gharduq taef-aer maqshar noeq ni, aqyuif nyir-awr, saqlaq geufluf deuq-aq, yawqha-euq gharduq mrluf maqngeur. Puzaq daezaq, Kalizaq armur-euq gharduq mrluf mae. Kalizaq armur-euq saflar paw Miqyaer-euq mirnae kuirlaf zaq-euq nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqdov-aer nya nga aqyuif nyir-awr. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 10 lafkhoer heulof-aer taq nga aqyuif nyir-awr. Nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq-anr hawpir-eu tsawrhaq lof-aer, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq-euq lafsawq zmq ghaq navluf-anr dzaq-anr nae maqngeur nar, tiqdzer dzaq zaqkhav geuf kar-eu tiq ghaq tirghaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni mr kar-eu laer aerluf nga aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae yaerbof heu tsanr aertaq-euq lof-aer hawngae tiqjawr, nawr lafsawq maqza, ngar lafsawq maqza laer aernar, teu-aq jaqmyawf nga aqyuif nyir-awr. Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui ha-anr lafsawq yawqha-anr yawqha mawrdo geuvni bifnaeq taq laer aertaq. Haeqgar yaerbof teu tsanr khawfni aertaq nar, yawqha nae zataq-eu lafsawq zmq-awr nae tiq ghaq tirghaq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awq laer. Nar teumirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni-aq kuirlaf zaqkhav yageuf nga. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer taq, ngar-aq Miqyaer-euq dawq pyeuf-awr shiqshaq pi-awr nae mirtsaq khoertav oe-euq ma. Ngar-aq Miqyaer-euq zaqmar pyeuf ma. Mirtsaq khoertav oe teugar teu-aq, aqcawq nae ngaq-anr ngaeq bi ghae laer oe maqngeur laer aertaq aqyawf, ngar-aq gar oe nae tsawrhaqzaq-euq kuirlaf ghaqkhav geufle ma laer, ngar nawmaf-euq sanqpaq pyeuf-awr, ngar nawmaf-euq saqlaq pyeuf-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu khawf, ngar nawmaf-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu nar, nawmaf khawfni aqcawq kuirlaf zaqkhav khoerlof-aer geuf-ir-awq laer heulof-aer taq. Maqngeur nar-awq ni, ngar Miqyaer pyeuf-eu khawf, ngar Miqyaer pyeuf-awr nae Miqyaer-euq zaqmar pyeuf-eu khawf, maqngeur nar nawmaf-euq saqlaq pyeuf-eu khawf, maqngeur nar nawmaf-euq daefzir-anr cawba naeq-eu kakhof-eu ghaq pyeuf-eu khawf, ngar nawmaf-euq aqkuir-anr tsiqshawr naeq-anr gar, tsuifshawr naeq-anr gar, nawmaf khawfni tiq ghaq tirghaq-euq aqkuir tsuifshawr-awq laer ghaqkhaer 12 ghaq-anr heulof-aer naeq mae. Nar heu mirnae aqdui ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni, nuima nuinanq nuiyu taq-awr nae Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu taef-aer maqngeur, tsawrhaqzaq-euq kuirlaf zaqkhav geuf nga. Aerlef-euq nar, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu taq, tsawrhaqzaq kuirlaf zaqkhav geuf gar aermawf nga. Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu laer aer teugar teu-aq, tsawrhaqzaq-anr ngaeqghae-awr danteq naeq gar aermawf nga. Haeq teu ngar aqyuif nyir Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni mr-eu laer aer taq. 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 11 lafkhoer heulof-aer taq nga. Tiqghaq nav dawq ngaeq ngaeq-eu ngeur nar, Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu lof-aer bingaeq-awq. Tiqghaq nav aqcawq-anr cawba-eu gar mr-eu ngeur nar, Miqyaer nae bimr bimr-eu bimr nya-eu lof-aer mr-awq. Khoerlof-aer mr nar, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Yeqsur Kali-euq eu mae. Aqmeq laer taq nga. Aqyuif aqnyir-awr gar haw ngae, Sanqpaq Miqyaer aqjox-aer taq nga laer aernar, nawr dawq ngaeq ngaeq nya-eu lafsawq zataq ngeur nar, dawq ngaeq ngaeq-eu teu zmq-anr nae Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awq. Maqngeur nar, Kalizaq armur-anr, nawqnae jawr-eu, nawqnae jawr-euq Kalizaq armur-anr khanqsaer dovlar ni aqjox yadaef la laer aernar, aqcawq-anr Miqyaer-euq garkawv lawrnaeq-eu lawrnaeq teugar teu-aq, yaerbof tiqdeuv gui ma. 2 Gawrliqtu deuvma 5, maqngeur nga, iqbax sar pyeuf ma. 2 Gawrliqtu deuvma 4 deuvzaq 5-eu lafkhoer heulof-aer taq nga. Ngamaf yawqha-euq garkawv dawqmaeq maeqluf-eu maqngeur laer taq nga. Yeqsur Kali-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer maeqluf-eu uqtaf, ngamaf Yeqsur-euq gharduq nawmaf-anr, nawmaf-euq kuirlaf pyeufluf ma laer. Aqyuif aqnyir haiq gar yawshuif tiqpov gui-a ma gar-eu. Ngamaf yawqha-euq garkawv maeqluf-eu maqngeur. Yeqsur Kali-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer maeq-eu uqtaf, ngamaf Yeqsur-euq gharduq nawmaf-euq zaqkhav pyeufluf ma laer taq nga. Teumirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni, aqdui ha yawqha-euq garkawv taef-aer ja maqngeur. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ya ja nga. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv, nawr hawr nae ngar aqgeu dui ir maqkaq, yawqha garkawv taef-aer garkawv taef-aer ja-euq nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq nga. Tiqjeq gardanr maqtsoeq nga gar haw ngae. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ja-euq nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr kakhof-eu jeq zanya ni gardanr tsoeq nga. Nar teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf aertaq-euq nar, ngamaf yawqha-euq garkawv maeqluf maqngeur laer nya. Yawqha garkawv maeqluf maqngeur laer aernar, yawqha bym-eu, yawqha nya-eu, yawqha jav-eu jeq, yawqha ghaenya-eu jeq, khoerjeq aermawf-eu maqngeur nga. Khoerjeq jamaeq naeq-eu laer aermawf-eu maqngeur laer aermawf nga. Aqgeu jeq aermawf nga laer nar, Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer maeqluf-eu uqtaf, Yeqsur-euq ghardzaq yadzawr gaqnaeq nga. Aqyuif aqnyir haeq teumirnae lurkur cawq ma, kuirlaf zaqkhav geuf-awq laer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni kuirlaf zaqkhav geuf-awq laer, teugar deuq-anr yawmyaq bof-anr le taq ngaq-awr hawrjeq maqmawr nga. Iqnan hawrjeq internet maqmuiq nga. Aqyuif aqnyir teumirnae ngar haeq laer kurcawq ma. Iqnan aqdui ha-euq daefzir lafkhoer tiqjeq gardanr maqtsoeq nya laer noeqluf-eu mirtsaq khoertav-awr nae nya laer, ngaq-euq lof-aer shaq-eu tiq ghaq maqjawr-a. Ngaq-euq lof-aer joer-eu tiq ghaq maqjawr-a. Ngar tiqjeq gardanr maqtsoeq nya laer noeqluf tsawrhaq, haeq gar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr narhaq geuf-awq laer kurcawq ma. Aqyuif aqnyir, Miqyaer aqdui ha-anr bae ngae nae, aqyawf aqdui ha-anr bae poeq taq-euq laer, aqdui ha-anr yawqhar yawqha tsergeuf nyani, aqdui ha-anr maqtae suflar ni, aqyawf aqdui ha-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer tsergeuf nyani baetaq mae. Aqyuif aqnyir, bawrtsanq jeq yaq lof-aer yawqha maqtsergeuf nyani, maqngeur nar arbawq lof-aer yawqhar yawqha maqtsergeuf nyani baetaq naeq-eu nmr, aqdui ha khawfni nuinoeq nuidur nuilov maqjav. Aqyuif aqnyir, khoer-aq Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq maqmawr lar. Aerlawr khawf aqdui ha-aq Miqyaer gaq duidui mirnae, aqyawf-euq tsergeuf nyani, aqdui ha-anr yawqhar yawqha pyaeqdzae-awr nae, yawqhar yawqha bi tsergeuf-eu jeq bifnaeq laf nga. Aqyuif aqnyir, nar-eu mirnae teugar teu-aq poeqdzaeq dzae tiqjeq pyeuf nga. Nar teumirnae iqnan aqdui ha-euq mawrdo teu-aq maqpoeq maqlawq-eu nmr, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale-awr nae, aqdui ha-euq iqbax gharduq aqyawf lafyaq khoertav-anr maqkamq shir ler. Aqyuif aqnyir, nar teumirnae kamq shir ler-euq khoer-aq aqdui ha-anr kakhof-eu jeq biza-awr nae, khoerlof-aer taef-aer bidaef-eu laer maqngeur. Aqyuif aqnyir, aqyawf-euq gharduq bimr laer, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni laer, aqdui ha-anr kakhof naeq, aqdui ha-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyuif aqnyir, teumirnae aqdui ha kakhof-eu jeq zadzeur-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer ni yadaef-a. Miqyaer yawshaef khanqsaer dov-ar ni yadaef. Ngaq jeq dzawgeuf-eu gardeur nae aqdui ha daefzir lafkhoer tiqjeq taef-aer khawfni mrcaw-ir hawsher. Miqyaer-euq gaq-eu jeq yaza taef-a laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir, aqyuif aqnyir haeq gar cawq khoer, gardeur dawqcawq puq-awr nae arsaq saq ma. Iqnan gardeur internet mawf nya, gardeur ngar, gardeur bof-anr lef-awr nae gardeur narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq ma. Heulof-aer aernaeq mawf-eu khof lar laer ghae khawfni, cantae naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma. Heugar nae nar, ngar guiqlanq shar-awr nae arsaq saq ma. Aqyuif aqnyir haeq gar aqkar nuicuiv hawrjeq gardeur yaerdawq khawf nymrjawr nae aqyawfmaf tiqdeuq par dzoer tawf lar siq, dzoer tsaf lar siq, maqngeur nar aqyuif aqnyir nae par dzoer lar siq. Khoerngae tiqjawr haeq gar internet teu muiqlar taef-a laer noeqtmq ma. Aqyuif aqnyir ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq duidui mir-a. Aqda Miqyaer-eu nawr jawrnae sheuqghae naeqlaf mirnae iqnan ngamaf ya dzawgeuf lar-euq teu-aq, yawqjeq navluf nawr bae ngae nae tiqjeq aqpaq-euq gharduq baetaq-euq mae laer aer-eu garkawv-anr dzawgeuf lar mir-a. Aqda Miqyaer-or, nawmaf siqnya ngae, ngaq ha daefzir taq tiqjeq maqpoeq maqlawq lawr nya laer ngaq ha noeq mir-a. Aerlawr khawf nawmaf-anr heulof-aer duq bimr-eu sar-ni saqkhav tiqnan taef yadaef khawfni nawq-euq gharduq mrni daef ma laer noeqtsaev-awr nae iqnan Aqda-or haeq nawr jawrgar lar nae sharpov lar ma. Teumirnae Aqda-or haeq maeqhu paw le dav-eu aryamq khawfni nawq-aq lafkhoer anaeq ma. Aqkar nmr cif paw aqyuif aqnyir naeq-aer yadzoer-eu aqgeu ghaq haqgar deuq yadzoer lar lawr khawf, Aqda Miqyaer-or haeq irteuv teugar khof teu ni dzoeqdzaq mrnya ni maqngeur nar, irteuv teu khawfni muiqkhof-anr nyani nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-or haeq gardeuq arsaq saq ma. Gar dawqcar narhaq-anr nae arsaq saq ma aqyuif aqnyir de. Guiqlanq ma de yawqghaq navluf-anr. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq ma de haeq gar dawqcar teugar teubymr-anr narhaq-anr nae arsaq saq ma aqduimaf nar, aqkar nmr cif gardeuq yaer dawqkawq nymr jawr nae tiqdeuq par dzoer. Baoq huiq-eu Miqyaer, loqguv lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav, muiq-eu Miqyaer. Sanqpaq deuq Sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaq mae, jeuqjaq-eu ghaq yawcaer-eu mae. Yawcaer gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevler-awr, ngaq-anr byaqcuf ler-awr, ngaq-anr byaqtae-awr, ngaq-euq myavpyawq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr maqzanq ler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mawf nae dovle ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir aqyawf gaq-eu gar noeqmawr laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevler-eu mae. Yawcaer-eu gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevler-awr, ngaq-anr byaqcuf ler-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq zawr maqzanq ler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma, Miqyaer caev ngae. Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, aqyawf dawrluf lawq ngaq iqnan keuv le-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf caevler-awr, ngar byaqcuf ler-awr, ngaq-anr byaqtae taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngar khawf caev ghae le-eu ma. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw